องค์กรแก่เวลาแล้วสอนสติออกจากทำบุญแล้วก็ฟังนิดหน่อยโดยเฉพาะคำว่าทำบุญหลวงปู่ไม่เคยทิ้งเพราะถือว่าเป็นของสำคัญตามจิตใจทุกดวงยังแสวงหาที่เกิดสัมภเวสีอยากเกิดมาเป็นมนุษย์อยากพบพระพุทธศาสนาอยากปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่คนส่วนมากพอมีร่างกายก็เลยลืมใจตั้งใจว่าจะมาทำบุญเลยไม่ได้ทำบุญเพราะอาราหะเวปัญจขันธาขันธ์ห้าก้อนที่เราพึ่งพาอาศัยอยู่นี้ไม่ใช่ของเราเป็นของคุณพ่อคุณแม่ของคุณของเน่าของเฒ่าของแก่ก็เลยไปหลงว่าก้อนของคุณพ่อคุณแม่ว่าตัวกูหลงตกแต่งประดับประดาหาเงินหาทองหาอะไรมาเท่าไหร่ก็ไม่พอผลสุดท้ายก็ปวดก็เน่าก็เฒ่าก็แก่ก็เก็บก็ตายเหมือนเดิมนี่mengatakan beliau bahwa makanan atau meditasi ini penting sekali untuk kita harus berbuat tiap hari, jangan buang waktunya karena pikirannya kita masih belum kuat, pikirannya masih kurang kekuatan. Untuk kita harus tiap hari harus tambah kekuatan dengan meditasi sama pikiran kita sendiri. Jangan buang waktunya. Untuk manusia tidak banyak dan kita badan ini tidak ada yang tentu, hanya tiap hari kalau masih bisa makan minum atau bisa masih ada nafas itu seperti kita bisa berpanjang umur dengan makanan, dengan apa yang penting itu nafas atau angin masuk keluar itu makanan untuk badan, untuk berpanjang badannya. Tapi pikiran kita sekarang sudah cukup kekuatan belum, untuk lihat banyak lihat pikiran saja. Nah itu kita sekarang masih kebanyakan masih sibuk dengan badan, tiap hari cari makanan untuk badan dan apalagi semuanya yang mau cantik mau apa suka. Biasanya tidak ada yang cantik yang cakep, hanya kita bohong diri sendiri bahwa ini bagus, ini cantik, ini cakep, jadi bohong sama pikiran diri sendiri bahwa ini bagus, ini tidak bagus. Biasanya semuanya kebiasaannya seperti begitu saja. Jangan salah paham sama yang itu, jangan percaya dengan kilesa. Kita harus berbuat kebaikan banyak untuk pikiran kita saja. Pikiran tidak pernah mati. Yang mati itu badannya. Kita harus tiap hari jangan buang kesempatan yang baik. Kita masih ada badannya sempurna, seti sampajanya atau pikirannya masih sempurna. Jadi ada kesempatan yang baik. Itu jangan buang-buang waktunya, cepat-cepat berbuat jasa-jasa dan berbuat kebajikan banyak. Sudah ada kesempatannya yang baik. Itu rencananya kita semua makhluk mau jadi manusia karena manusia itu ada kesempatan lebih baik daripada semua makhluk.ตามหลักเหตุผลแล้วพวกเราถึงเกิดมาพบพระพุทธศาสนาก็จริงแต่ไม่ใช่หลักที่แท้จริงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือ
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้นำแนวทางที่จะให้พวกเราเดินไปสู่ในทางที่ถูกต้องจุดนี้หายากนะพระสงฆ์สาวกนี่มีหลักพระพุทธศาสนาจริงในทั่วโลกนี่มีกี่แห่งอินโดนีเซียก็ยังมีพระสงฆ์อยู่บ้างค่านิยมอินโดนีเซียก็ไปถ่ายทอดมาจากโน้นวัดบวรวิเวศในประเทศไทยแต่จะหาพระที่แท้จริงตามคำที่พระเจ้าคนสอนคนเตือนคนบอกว่าลุกขมูลเสนาสนังพระที่ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่หลวงปู่ตำหนิและยกจอปอปั้นนะพูดตามหลักเหตุผลคำว่าพระป่าก็คือตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อเวลาบรรพชาอุปสมบทมาแล้วลุกขมูลเสนาสนังนิทายาบรรพชาตัทเตจวัชชีวังอุตสโภกรณีโยที่อยู่พึ่งพาอาศัยของผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อจะหนีจากโลกต้องให้อยู่สถานที่ไกลจากหมู่บ้านเป็นหลายกิโลจึงจะได้ถูกต้องว่าพระพูดอยู่ในป่าเอาธรรมะในป่ามาสอนให้คนเข้าใจกันว่าถูกต้องตามหลักของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงถูกใจมันเป็นยังไงbeliau bawa katakan beliau bawa sekarang Arya Sangka darinya susah karena pedomannya Sang Buddha asli itu bhikkhu sudah upasampada kebiasaannya beliau suruh ke Bhutan ke tempat yang namanya Semula Sena Senang jadi tempat latihan meditasi atau latihan pikiran untuk mencapai itu harus di tempat yang sepi, tempat yang menakutkan, bukan tempat yang enak. Tidak seperti sekarang kalau mau dibangun wihara itu harus jauh dari kampung, dari kota supaya suara dari kampung tidak mengganggu waktu meditasi. Itu sekarang kebanyakan biku-biku masih banyak di kota-kota atau di kampung. Biku Arya Sangka suku-suku beliau kebanyakan di hutan, di tempat yang sepi, jauh dari kota, jauh dari kampung-kampung, supaya tidak di wihara tidak ganggu yang di rumah tidak mengganggu sama yang di wihara. Itu sang Arya Sangka sekarang jadi susah. Kalau di Thai masih ada, untung ada di Thai untung ada Hluang Pu Man, namanya Hluang Pu Man, dan murid-muridnya yang tinggal di hutan masih ada banyak. Kita masih bisa jadi pimpinan yang bawa kita ke Suki dan ke Arya Sangka. Tidak ada masih kesempatan. Tapi di sini kalau kita sungguh-sungguh melakukan sungguh-sungguh praktek juga bisa. Tapi pada waktu tidak lama, tidak seperti yang di hutan. Kalau di hutan itu lebih cepat untuk latihan meditasi, pikirannya cepat tenang karena pikirannya takut. Kalau tidak takut, tempatnya enak,
tempatnya gampang untuk tidur, untuk meditasinya susah. ก็อย่างที่พูดนั่นแหละมันหายากที่จะทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้ามันหายากคำว่าสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ที่ไหนที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ตามคำตามเหตุผลคนใดเห็นทุกข์คนนั่นเห็นธรรมเกิดขึ้นมาอยู่กับพวกช้างพวกเสือไปเป็นตบาทสดกับมาฉันแล้วก็ฉันกับน้ำตามันเผ็ดมันไม่เหมือนที่สมัยใหม่ทุกวันนี้อะไรก็อุดมสมบูรณ์ที่อยู่พึ่งพาอาศัยบอกตนจะจมลูกหลานมานั่งจะเห็นทุกข์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเห็นทุกข์ไหมเนี่ยมานั่งคนไหนล่ะคนใดเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรมป้องกันมันเจ็บปวดเจ็บตูดป้องกันทำยังไงจึงจะเก็บก็นั่งให้มันเห็นตาเปลือกไม้กะลาไม้มาวางผ้านี่สีผืนเดียววางนี่ที่ภาคปฏิบัติมานะไม่ใช่ว่าพูดเล่นมาได้มาหาจริงนะทำมาพูดจริงซะก่อนจึงมากล้าพูดกับญาติกับโยมไม่ใช่แต่ว่าโกหกคนตนเองเพราะถือกติตามคำของพระเจ้าฝึกตนได้แล้วจึงฝึกผู้อื่นฝึกตนให้ดูให้รู้เห็นแล้วจึงฝึกผู้อื่นได้ฝึกมาพอแรงแล้วเต็มที่แล้วเอาวันนี้นั่งไม่ได้1 ชั่วโมงให้ช่างให้เสือมันผีในภูเขาเนี่ยดันลงเหวนู่นเอาชีวิตเป็นเดิมพันทุกวันโอ้ยกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนู่นกลัวนี่กลัวเก็บกลัวปวดเนี่ยโดยเฉพาะกลัวทุกข์จะเห็นไหมล่ะที่นี่คำว่าคนใดเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรมBeliau mengatakan untuk beliau sendiri itu waktu beliau bilang pengalamannya beliau itu sudah jadi biku itu bukan seperti sekarang kebanyakan tinggal di hutan jalan-jalan di hutan kalau makanannya juga susah dapat makanan dari pindah-pindahnya sedikit kadang-kadang tidak ada makanan apa hanya ada angkatan sedikit yang dikasih dari umat-umat di kampung-kampung lalu kembali ke hutan makan ada kadang-kadang kenyang kadang-kadang tidak kenyang karena tidak ada makanan yang bagus seperti sekarang. Kalau duduk tidak ada tempat duduk yang seperti kita yang ini duduk di atas di batu ada disis namanya kain disis sedikit itu sudah dirasa duduk meditasi. Karena beliau bukan jadi yang enak mau perang sama dukkha, mau perang sama dukkha wedana. Dan kalau tidak lewat dukkha wedana tidak bisa mencapai. Kalau kita mau lewat dukkha, lewat dukkha wedana harus perang dengan dukkha wedana. Duduk lama. Biasanya beliau bahwa kalau namanya janji sama diri sendiri bahwa kalau tidak duduk tidak bisa sampai 3 jam tidak pindah tempat atau tidak berhenti kalau belum sampai nekat sama diri sendiri kalau belum sampai 3 jam kalau berhenti ya boleh kaca atau harimau boleh makan susah kalau tidak begitu memang kita tidak bisa lewat yang dukkha ini kalau masih jadi tempat yang enak
ya gampang untuk ngantuk saja, untuk tidur saja, susah dengan mencapai. Ini beliau sudah lewat semua yang ini ya, di hutan atau makan atau puasa makan sedikit di hutan jalannya sampai satu malam, duduknya sampai satu malam, sudah lewat semua, baru bisa ngajar sama saudara-saudari ini. Kalau kita tidak praktek dulu, tidak pengalaman dulu, tidak ada apa yang ngajar sama umat-umat lagi. ปู่เข้ามาอินโดนีเซียแรกๆที่สุดก็พาลูกศิษย์ไปริมทะเลสถานที่มีกระบือป่าอะไรป่ามีอะไรเยอะแยะอยู่จึงได้ไปอยู่นะเห็นลูกศิษย์ที่ไปด้วยบอกว่ามีเสือมีอะไรด้วยนู่น คนเราทนทุกข์ทรมานถ้าเรามีความเชื่อมั่นแล้วมีความทุกข์เวลาเราปล่อยความทุกข์มันสบายถ้าหากเราไม่ยึดคำว่าตัวทุกข์ตัวนี้เราก็มีแต่ความทุกข์มีแต่กลัวทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้ฉันอยู่ในโลกเป็นฆราวาสญาติโยมไม่มีการมีเวลาที่จะไปทนทุกข์ทรมานลำบากลำบนอย่างโน้นอย่างนี้ไปนะเพราะใจไม่เคยเห็นความทุกข์ผลสุดท้ายก็เป็นอยู่ด้วยการติดสุขทั้งที่ไปหลงว่านั่นเห็นไหมล่ะหลงโง่งมแก่เดี๋ยวแลว่าคนรูปตนเหมือนผียินดีสิ่งใดแต่เท่าไหร่รักษาเท่าไหร่ก็ปวดก็เน่าก็เท่าแก่เพราะนั้นขอฝากไว้ให้แต่งใจคนจะงามที่ใจไม่ใช่ใบหน้า Ya, beliau ada pengalaman dari Indonesia juga waktu beliau pertama kali datang ke Indonesia, jadi berpuasa di Wihara Buddha Metta di Jakarta. Lalu selesai puasa, beliau bawa murid-murid ke hutan-hutan juga. Di Indonesia ini banyak hutan juga, banyak Lumpur sendiri ikut beliau juga dulu tahun yang pertama kali datang ke Indonesia di hutan yang di Bandung, tapi tidak ingat lagi namanya apa. Di hutan di sana banyak itu kerbau hutan, ya, banyak sekali di sana. Hutan itu di dekat laut, tapi hutannya besar, binatangnya banyak sekali. Kita meditasi di sana, dia meditasi di hutan sana 7 hari, dapat makan 1 hari, karena tidak ada orang kasih makan di sana. Tapi hari akhir mau keluar dari hutan, baru ada orang di sana kasih makanan untuk ramah baik dapat makanan di sana. Tapi lalu dari sana beliau keliling-keliling di Indonesia, di Tarawas. Di sana hanya ada tempat yang tidak jauh dari kampung-kampung, tapi ada hutannya bagus. Di sana ada batung yang dulu, yang lama, mungkin batung Sambuddha yang sudah tapi belum selesai tidur di hutan sana. Tapi mungkin sekarang sudah berdiri. Ada patung raksasa, ada patung Sambuddha, banyak di sana. Latihan di sana 1 minggu juga. Tapi untung ada kakaknya Bante Namatiro yang masak, kasih makanan pagi-pagi kakaknya, dan kemarin dia juga datang. Dari sana keliling-keliling ke Indonesia, ke itu Gorontalo, Manado, Gunung Padang, Banjarmasin, keliling-keliling semua di Indonesia, baru pulang ke Thailand. Itu pengalaman di Indonesia beliau juga banyak. Jadi kalau umat-umat mau latihan di hutan di Indonesia masih gampang katanya, boleh.
อืมอะไรก็ประลบมาพอสมควรมีใครขัดข้องอะไรบ้างไหมก็จะให้คำตอบบ้างนิดหน่อยเพราะถือปฏิปันแรกบอกว่าถ้าใครขัดข้องในการปฏิบัติก็ให้ถามได้ก็จะเปิดโอกาสให้ถามสักระยะหนึ่งถ้าขัดข้องนะถ้าไม่ขัดข้องก็ไม่เป็นไร Ada yang tidak, ada masalah apa mengenai dalam cara meditasi, oh, boleh tanya sama beliau. Siapa guru, ada apa yang halangan dengan itu meditasinya tidak lancar atau tidak jadi gimana, karena apa? Oh, ada yang mau bertanya tentang meditasi, bisa maju pertanyaan, silakan. Iya, Namo Buddhaya Bandit. Mau nanya, kalau meditasi itu saya kesulitan mempertahankan postur tegak, karena kalau mempertahankan postur tegak kaki saya jadi tegak. Tapi kalau misalnya mau ngerileksin kaki itu kadang posturnya jadi nggak tegak. Jadi saya bingung antara relax full atau tetap tegak tapi badannya masih tegak. Sekian, Mbak.ข้อนี้แหละข้อสำคัญข้อที่กลัวเก็บตรงโน้นเก็บตรงนี้นี่แหละต้องอาศัยสัจจะและมีความเชื่อมั่นว่ามีความมุ่งหวังว่าจะเห็นศีลเห็นธรรมอยากเห็นศีลเห็นธรรมเหมือนพระพุทธเจ้าอยากเห็นความปล่อยวางออกจากความทุกข์มันเป็นยังไงต้องใช้ความอดทนมาก Kalau sakit ya, kalau duduknya kakinya sakit, jangan langsung berhenti, perang dulu, paksa dulu. Kadang-kadang kalau sudah sampai sakit berhenti, nanti besok buat lagi, sakit berhenti lagi, tidak jadi, langsung paksa dulu, paksa dapat beberapa menit juga bisa, atau paksa dulu, yang penting jangan langsung, kalau ngantuk jangan langsung tidur, kalau sakit jangan langsung berhenti, itu susah, nanti tiap hari sampai di sana saja, tidak maju. อาศัยสัจจะคือเข้าป่าลึกๆอยู่องค์เดียวไปอธิษฐานจิตใจนั่นแหละถ้านั่งไว้ได้วันนี้1 ชั่วโมงหรือ1 วันขอให้ผีในภูเขานี่มาผลักลงเหวเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะจึงจะได้เห็นคำของพระเจ้านั่นแหละนิดหน่อยแค่ลมหายใจเข้าออกยากที่สามัญชนคนธรรมดาจะทำได้ Sajja penting, sajja parami, kita tahu ya sajja, ya saya sajja parami yang penting, jangan buang sajja. Kilesanya semua takut sama sajja. Kalau kita ada sajja di kita bahwa hari ini kalau duduk tidak sampai 1 jam, kita sajja, nekat samadhi diri sendiri, tidak mau berhenti, sakit tidak sakit tidak peduli. Harus sampai dulu. เข้าใจแล้วหมดแล้ว Waktu mau tanya Bantin, kalau perang itu di hutan perang dengan rasa sakit, kalau di kota kan perang dengan kesenangan atau lomba, berarti kan sama-sama sulit sebenarnya. Jadi harusnya tidak masalah di kota Bantin. Yang tosu itu
บ้านกับอยู่บ้านเป็นยังไงมันต่างกันเลยเนี่ยแต่ต่อสู้กิเลสเจ้าของต่อสู้กับกิเลสเจ้าของมันติดอยู่ป่ากับอยู่บ้านมันต่างกันยังได้ มันไม่เหมือนอยู่ที่บ้านแล้วถ้าออกป่าไม่มีที่พึ่งตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนเตือนตนไม่ได้ใครเราจะเตือนความลับไม่มีในโลกต้องซื้อสัจจะเชื่อสัจจะตัวนี้ถ้าคนไม่เชื่อสัจจะตัวนี้ก็รักษาไม่ได้โกหกตนเองอยู่นั่นแหละเข้าใจไหมความลับไม่มีในโลกโกหกคนอื่นได้โกหกตนเองโกหกไม่ได้ต้องถือคติเข่งครัด things beliau kata beliau pernah bahwa kalau kita meditasi di rumah itu perang samadhi desanya susah. Kalau di hutan itu ada tempatnya yang bantu atau waktu mau perang samadhi desa itu kalau di hutan lebih cepat tenang. Kalau kita mau perang samadhi desa di diri sendiri di rumah memang susah. Kalau di tempat yang enak susah. Kalau di hutan lebih gampang karena tidak ada yang bantu. Di sana tempatnya atau sesuai untuk perang samadhi desa diri sendiri cepat tenang. Kalau latihan di rumah 1 bulan tidak cepat tidak tenang. Kalau di hutan tidak sampai 1 minggu langsung tenang. Kalau di hutan itu lebih karena tempatnya sesuai atau tidak ada yang mengganggu. Kalau kita tempat di mana rasanya takut itu satinya kuat. Kalau tidak takut satinya tidak kuat. Kalau ada teman satu satinya masih kurang. Kalau diri sendiri itu lebih kuat, lebih cepat tenang. เอาละสมควรจะเวลาเห็นว่าจะได้กลับมาอีกดูมีอะไรก็ประลบกันอีกก็ได้มันอีกจะเกิดขึ้นวันที่23ฉันกลับมานอนอีก ท่านเอง มามีมดฉันกันนอกmasih ada makan di sini masih ada 1 hari ya. Maksudnya kita pulang dari 26 masih ada ya. Di 26 yangจันทร์ดีค่อยประลบกันอีกที่หลังวันนี้ก็สมควร Kita เวลา 26 masih ketemu lah. เพื่ออำนาจบุญกุศลของตนได้ชมลูกหลานญาติพี่น้องได้เสียสละมารวมกัน สวดมนต์รับศีลทำบุญใส่บาตรเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่บุญกุศลพวกเราได้ทำแล้วนี่บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาพระเจ้าพระสงฆ์ออกตนญาติโยมลูกหลานจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัยการงานจึงใดการเงินจึงใดปรารถนาจึงใดก็จงสำเร็จโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจงตั้งอกตั้งใจดูใจลงเข้าลงบอกตามแนวทางของพระพุทธเจ้าแล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิดAda kesempatan yang baik bahwa kita bisa ketemu, bisa melakukan dan bisa berbuat kebaikan bersama-sama. Semoga saudara-saudari yang datang hari ini atau semua makhluk kebahagiaan dan kesehatan dan sukses. Sekian, terima kasih. รับพรบาลีกาปโรกาเวเนโกตนสัพพะสันต
ตาภวะติโตสัสเวรมเตกันโตเนพุทโธจัตุวังภวันสาอินทิโยวิวันจันตุสัพพโลกวินัสสัตตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติอายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจังวุฒาปัญจายโนจัตตารโอธรรมาวันอันติอายุวันโนสุขังภะลังอรหังออกกันอรหังสัมมาMari kita kembali membenam sekarang bersama-sama. Arahang Samma Sambuddho Bhagava Buddhang Bhagavantang Abhivademi Swakato Bhagavata Dhammo Dhammang Namassami Supatipanno Bhagavato Sawaka Sanggo Sanghang Namami ปราสังฆังแล้วก็ไปเรียงแถวใส่บาตรเสร็จแล้วรับประทานอาหารก่อนเลิกกันเลยไม่มีพิธีกรรมอีกแล้ว